Vacancy, vacancy, vacancy. Are you a Nigerian? Are you tired of being in Nigeria? Are you a student, a teacher, a medical doctor, a nurse, an artist, a fashion designer, or a software developer? Are you between the age of 18 and above and you want to travel out of Nigeria, either for studies or for work? Yes, you lie. You go nowhere. This time, none of us will leave Nigeria to another developed country. Make we develop our country by ourselves. Make we go get our PVC. If we vote the right person, none of us go run comot from Nigeria again. Make we vote our choice. Make we no sell our vote. If we vote the right person, we vote for our choice, who our conscience say na him suppose make we vote. When we vote for am, that person go fit repair Nigeria and make am dey comfortable for us. That time don pass when all of us wan take run go country wey develop themselves. Those people no run comot from their country o. Dem stay develop am. Make we still stay develop our country. We no go go anywhere. Make all of us dey here develop Nigeria. With our PVC, we go fit vote the right person. Yes, abeg, make this message go viral. Share this message. Even if you no fit comment, even if you no feel like, just share am, make e go viral. And we go still dey drop more messages. Make you no forget to subscribe. Thank you.